Ministru Defeza husu ba membru F-FDTL sira atu uza fasilidade sira ne'ebé governu oferese ho kuidadu. Ministru Defeza Nonanciano Costa Gomes Pedro Klamar Fuik, kinta ne'e, entrega karreta tátika 10 ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, hodi bele utiliza hodi hala'o servisu militár nian kada loron ho di'ak. Iha okaziaun ne'e mós, Pedro Klamar Fuik husu membru F-FDTL sira atu uza karreta militár hirak-ne'e ho kuidadu, tanba governu hanoin ona atu moderniza instituisaun ne'e iha futuru. Sin, hanesan ohin ha'u hatete ba iha estrutura komandu tomak, liuliu sira hotu-hotu tenke apoiu, fó apoiu ne'ebé mak Señór Jenerál SENFA presiza para depois Señór Jenerál SENFA bele hala'o nia knaar komanda forsa ida-ne'e, i liuliu komanda iha prosesu de transformasaun. Agora, iha prosesu de transformasaun ba iha objetivu de modernizasaun i profisionalizasaun ne'e, mak ohin mós ha'u hatete ba komandu, hatete ba Estadu-Maiór tomak, katak wainhira ita moderniza ita-nia forsa ho meius, ekipamentus, rekursus ne'ebé mak foun, modernus, ita tenke profisionaliza ita-nia ema. Profisionaliza ita-nia ema signifika tenke ita-nia ema sira liuliu iha militares sira, iha estrutura komandu hotu-hotu tenke komprende i tenke implementa normas, regras, leis, regulamentus para atu bele halo saida, atu bele kumpre kualkér misaun. Agora, meiu sira-ne'e, ita sosa para atu kumpre misaun. I agora, iha misaun balun ke misaun de karáter militár i misaun balun de apoiu populasaun sivíl. Agora, ita labele haree fila fali, iha fali entendimentu ida katak misaun de apoiu sivíl ne'e, ita bele lori fali meius militares sira-ne'e para tula sivíl sira, hanesan ita-boot sira hatene, média ou públiku hatene, iha asidente ida iha Likisá, iha Oekusi, ita tenta para evita ida-ne'e. Entaun, ohin Señór Jenerál SENFA mós fó énfaze ba iha estrutura do komandu, atu fó atensaun ba ierarkia do komandu, husi komandu superiór to'o komandu tátika, para atu bele iha kontrolu de meius ne'ebé mak di'ak liután, para atu halo uzu de meius ne'ebé mak modernu i uza ho responsabilidade tuir normas ne'ebé mak eziste. Karreta tátika militár 10 ne'e governu sosa husi Tailándia, ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. Ekipa kobertura, GMN.